Pemerintah akan menyewa pesawat dari Garuda Indonesia untuk acara yang akan dihadiri Presiden Joko Widodo, Jokowi, di Amerika Serikat (AS). Efisiensi menjadi pertimbangan utama Jokowi menyewa pesawat. Isu pesawat kepresidenan yang baru awalnya beredar di media sosial. Foto mengenai pesawat kepresidenan itu salah satunya diunggah akun Instagram @avia.pedia, yang kemudian postingan tersebut sudah dihapus. Sekretaris Kabinet, Seskap, Pramono Anung mengonfirmasi bahwa pemerintah tidak merencanakan pembelian pesawat kepresidenan yang baru. Pemerintah akan menyewa pesawat dari Garuda Indonesia. Jadi itu bukan pesawat kepresidenan, tetapi memang Pak Presiden akan menghadiri ASEAN-US Special Summit di Amerika sekaligus Pak Presiden akan kunjungan kenegaraan ke Amerika, kata Pramono di Kompleks Istana Kepresidenan, Jakarta Pusat, Jumat. Acara ASEAN-US Special Summit akan digelar bulan Maret tahun 2020. Jokowi juga diagendakan bertemu Presiden AS Donald Trump. Rencananya ia bertemu Trump, kata Pramono. Pramono juga menerangkan alasan Jokowi menyewa pesawat jenis Boeing 777-300R dari Garuda Indonesia karena efisiensi. Dari penuturannya, pesawat kepresidenan Boeing Business Jet BBJ lebih sering transit untuk mengisi bahan bakar jika terbang ke AS. Harus transit 3 kali berdasarkan pengalaman yang dulu, setiap transit harus mengisi bahan bakar dan dihitung biayanya akhirnya menjadi lebih mahal, dibandingkan dengan menggunakan pesawat yang selama ini digunakan udah lebih mahal, capek kemudian, yang diangkut juga terbatas, ujar Pramono. Pramono selaku pihak istana memastikan pesawat tersebut dipakai untuk penerbangan jarak jauh. Pramono mengatakan Boeing 777-300R yang disewa cukup transit 1 kali saja untuk penerbangan ke AS. Yang jauh-jauh saja. Tapi kalau perjalanan seperti ke Abu Dhabi yang selamat termasuk ke Eropa kemarin masih pakai BBJ. Kalau pesawat yang ini, paling transit sekali saja, ujarnya. Seperti yang sempat diunggah akun @avia.pedia, pesawat sewaan itu diberi tulisan Republik Indonesia di badan pesawat. Kenapa? Sebab secara keprotokolan negara, pesawat itu akan menjadi pesawat kepresidenan RI, ujar Kepala Sekretariat Presiden Heru Budi Hartono dalam keterangannya. Heru mengatakan bahwa pemilihan pesawat maskapai nasional ini bertujuan untuk penghematan anggaran dan efisiensi waktu. Jika menggunakan pesawat kepresidenan Indonesia 1, BBJ 2, jarak ke AS harus ditempuh dengan beberapa kali transit, sehingga perjalanan bisa mencapai 2 hari. Waktu tempuh maksimal penerbangan dari Boeing 777-300R adalah 14 jam sehingga penerbangan dari Jakarta ke Las Vegas, lokasi KTT berlangsung, dengan pesawat berbadan lebar ini dapat ditempuh hanya dengan 1 kali transit, ucap Heru. Manfaat lainnya dengan waktu maksimal penerbangan di atas 12 jam adalah tempat transit dapat dipilih negara yang aman dari penyebaran virus corona, kata Heru. Adapun pesawat kepresidenan Indonesia 1, BBJ 2, saat ini sudah waktunya menjalani perawatan dan pemeliharaan rutin tahunan. Sehingga saat Presiden melakukan lawatan ke AS, pesawat kepresidenan Indonesia 1 akan menjalani pemeliharaan sebagaimana telah terjadwal oleh GMF, Garuda Maintenance Facility.